Reprezentante Igreja Katólika Timor-Leste liuhusi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, hato'o sentidu laran triste no solidariedade ba povu Timor-Leste ho falesimentu eis-Prezidente Repúblika no líder istóriku Francisco Guterres Lú-Olo, tersa-feira, loron 23 fulan Juñu ne'e iha rezidénsia Farol. Liuhusi deklarasaun ofisiál, Arsebispu Dom Virgílio hateten, povu Timor-Leste sente lakon duni ho falesimentu saudozu Lú-Olo, figura ida ne'ebé dedika nia moris tomak ba luta libertasaun no konstrusaun nasionál. Dom Virgílio lori Igreja Katólika Timor-Leste nia naran hato'o agradesimentu ba sakrifísiu boot ne'ebé saudozu halo durante nia moris iha vida polítika, liuliu iha tempu luta ba libertasaun nasionál no servisu ba Estadu. Aleinde ne'e, Igreja mós hatudu sentidu solidariedade ba família enlutada, liuliu ba oan sira ne'ebé agora lakon aman, prezensa povu no fiéis sira iha fatin observasaun, konsidera hanesan sinál apoiu morál atu fortalese família iha momentu difisil ne'e. Enkuantu misa requiem ba maktoban saudozu nian sei prezide husi Bispu Baucau Dom Leandro Maria Alves, akompaña husi Bispu Maliana iha Igreja Katedrál. Portantu, Kardeál labele lidera misa tanba tenke desloka ba Roma, hodi partisipa iha enkontru internasionál Igreja nian. Iha eventu omenajen ne'e marka momentu importante ba istória Timor-Leste, ne'ebé povu hamutuk iha sentimentu unidade, respeitu no gratidaun ba líder ne'ebé dedika nia an ba nasaun. Ita hotu iha momentu ida-ne'e ita sente loos duni, ita sente lakon, no? Ita sente lakon, ita sente lakon ho be falesimentu Sua Exelénsia Señór Francisco Lú-Olo ninian, ne'ebé ohin ne'e duni ita hotu mai hamutuk iha ne'e atu fó ita-nia omenajen, ita-nia ema ami na'in-tolu, hamutuk amu sira, lori mai Igreja nia naran, mai primeiru atu agradese ba nia. Agradese ba nia, ba ninia sakrifísiu hotu ne'ebé nia halo ba rai ida-ne'e. I to'o ukun rasik an, mezmu tempu ukun rasik an tiha, knaar hotu ne'ebé nia lori, hodi kontinua lori, harii rai ida-ne'e, nasaun ida-ne'e, entaun ita iha obrigasaun atu agradese ba sakrifísiu hotu ne'ebé nia halo tiha ona ba ita. Segundu, ita mai atu mós haro'o reza hamutuk. Hanoin katak liuliu momentu hanesan ne'e, ida ne'ebé família nia kaben no oan na'in-haat, loos duni sira lakon sira-nia aman, loos duni momentu ida ne'ebé difisil tebes, maibé ita-nia prezensa hamutuk iha ne'e hatudu ita-nia solidariedade, i liu hodi reza ba sira, atu iha momentu susar nia laran, sira mós forte nafatin, hodi hasoru momentu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.